Н. Амар, Монголия. Semi-final, women, weight category of 72 kilograms. Шагзалма Доржосурен, Mongolia, Двансан Тамисамар, Mongolia, are requested from mat A. Не суетись, не суетись. Давай, давай. Давай, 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 ноги, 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 ноги. Марлав! Марлав, захын! Марлав, захын! Давай, давай, 10 секунд, истэн, истэн. Россия, ебать, я вот на втором пункте, Россия. Россия, доктор, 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 доктор. Марлав, захын! Марлав, захын, марлав, марлав, марлав. Ой, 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 ай, сараса, сараса, сараса. Доктор, доктор.